Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн студиябытыгар эмискэ соһуччу Семен Ченянов киирэн кэллэ. Семен, здорово, ыҥырыыбын ылынан кэлбиккэр махталбын биллэрэбин. Отуча эмискэ соһуччу диэни мин сурутааччыларбар кыратык быһааран биэриэхпин баҕарабын. Усанан мин бу блогпун доҕотторум диэн ааттыахпын баҕарбытым. Уонна доҕотторбун манна аҕалан билэр дьоммун кэпсээн, кинилэр туох олоххо көрүүлээхтэрин сырдатар сыаллаах. Ону ааспыкка эмискэ соһуччу доҕорум Дмитрий Тихонов киирэн кэлбитэ. Ол иһин биһиги микрофона да суохтаах олорон эрэммит устубуппут. Ол түмүгэр биэриибит баары-баарынан диэн ааттанан хаалбыта. Сэмэнин кыра сааскар 12 саастааххар диэн Хотугу сулус телерадио академия нөҥүө бүтүн Саха сиригэр Биллэҥҥин, Ямайка диэн ырыаны ыллааҥҥын, саха Робертино Лареттита диэн ааттанаҥҥын эмискэ соһуччу биллибитим. Бу биллии оттон мин кэнники үгүс элбэх кинигэни ааҕабын, кыра сылдьан сулус буолан хаалбыт оҕолор уйулҕа да өттүнэн, олоххо көрүүлэригэр даҕаны кэнники бэйэлэрин олоххо миэстэлэрин булууларыгар үгүс эрэйи көрсөллөр эбит, элбэх кыһалҕаны көрсөллөр эбит. Ол оннук түгэннэр эйиэхэ бааллар этэ да? Оттон туох диэхээбий, манна бастатан туран иитии үлэтиттэн булаайы бу. Бэйэм төрөппүттэрим өттүттэн үчүгэй, мин саныахпар үчүгэй иитии баар буолан, мин ини тулуйбут буолуохтаахпын. Ол оҕо кыра эрдэҕинэ кырдьык ити тахсан хааллаҕына, били нууччалыы эттэххэ звездная болезнь диэн өйдөбүл баар. Ону эрдэ аһары популярный буолбут оҕолор итинниккэ ити уйулҕалара ыһыллан көтөн хаалар. Оннуттан ити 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 бириэмэҕэ иитии элбэҕи көмөлөһөр. Ону ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына, дьылҕа хаан эмиэ биир улахан оруолу оонньуур. Ол эбэтэр була олоххор көрсөр дьоннор. Уонна кинилэр эн олоххор учуутал быһыытынан кэлэллэр була дии. Эйигин олоххо үөрэтэллэр. Оннук курдук холура мин олохпор элбэх бу дьону иитэр дьон Уонна улаана элбэх бу дьону кытта алтыһар дьону кытта алтыһаммын, бэйэм хайдах эрэ бу саха норуотун ис туругар уонна саха норуотун бу культуратыгар бэйэтэ профессиональнай туохха киирэн хааллаҕым дии. Онон мин ити ыарыыны даҕаны уонна улаана ити уйулҕа көтүүтүн даҕаны били чувствуйдаабатаҕым диэбиккут. Билбэтэҕим оннук. Ото кыратык маннык туох буола сылдьыбатаҕым да, оо, миигин уже бары билэллэр, мин маннык хайда эрэ оннук нууччалыы эттэххэ эйфорияҕа иҥ киирэ сылдьыбатаҕым. Оннук туох кэлбэтэҕэ. Аха, мин буллаҕына урук-уруккаттан оҕо эрдэхпиттэн наар айылҕаны кытта ситимнээхпин. Ол эбэтэр бу олоххо буолар барыта айылҕаны кытта сибээстээх диэн. Онон бу кырдьык бэйэм хайдах эрэ бу билэр этим барытын бу бу олоххо оҥорорум барыта миэхэ туох эрэ суолталаах ол иһин оҥоробун диэн. Аһаа ол ол эбэтэр буллаҕына дьэ кырдьык ол бэйэни билиниигэ дуу хайдах ол оннукка тиэрдибэтэх эбиппин дии саныыбын бэйэбин. Оттон үгүс элбэх саха киһитэ эйигин ырыаһыт буолуо диэн кэтэстэҕэ дии. Бу Семен Ченянов диэн оҕо сылдьан ыллаабыта, онон билигин эйигин улахан сыанаҕа көрүөхтэрин баҕарбыттара буолуо. Онтон эн мин билэрбинэн билигин үксүн ити тэрийии өттүгэр, продюсирование өттүгэр бааргын уонна ырыа айааччы композитор быһыытынан дии. Оттон бу ыллаан бүтэн бүтэн бараммын хайдах эрэ бэйэбин тохтообутум, бэйэбин булбутум диэбиккит. Манна 15 саастаахпар олох дьоммун кытары кэпсэтэ сылдьан, дойдубар оттуу сылдьан игин хайда эрэ санаабар туох киирэн кэлбитэ. Бу мин олоҕум ырыһыт буолар туга анал аналлаах буолбатах диэн. Мин учуутал буолуохтаахпын диэн өйдөбүлгэ кэлбитим. Онно булан, бэйэбин булан ылан бараммын бу үөрэхпин, бу туох баар бэйэм олоҕум эйгэтин барытын бу музыка эйгэтигэр көһөрбүтүм. Онуттан миэхэ утары барбыт да дьоннор бааллар, ол эбэтэр була илиилэрин ууммут да дьоннор бааллар итиннэ. Ким эрэ наоборот таҥнары тарда сатаабыта элбэх була манна мөккүөр элбэх этэ. Эн музыкаан буолаҥҥын айаххын ииттиэн суоҕа диэн эппит киһи элбэх миэхэ. Онуттан бу кырдьык орто дойдуга киһи бэйэтэ аналлаах. Ол аналынан кэлэр. Ол аналын кырдьык уонна бу бэйэтин бу дьылҕатыгар туруоруммут сыалын-соругун үөһэттэн айыллыытын буллаҕына бу киһи кырдьык миссиятын толорор булач. Ол иһин мин туох дианыыбын бу миэхэ холобура мин ини булбуппар мин бэйэм бу үчүгэй сиргэ төрөөбүт буоламмын саха сиригэр төрөппүттэрим миин кытары элбэхтэ кэпсэтэр миин кытта элбэхтэ алтыспыт буоланнар уонна мин тула мин аттыбар өйдөөх бу улахан олоҕу билбит дьоннор баар буоланнар миэхэ бу этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ подсказкалаан биэрдэхтэрэ аха хэп аха хайдах буолуохтаах мин бэйэбин оннук айылаах оҥостубутум диир кыан этэр кыам мин дьону көрдөҕүм оҕо оҕо эдэр киһи быһыытынан Тыһы дьиэ кэргэҥҥит барыта айар дьиэ кэргэн дьэ ити Умсуура да буоллун Павел да буоллун билигин Саха театрыгар баар өссө биир быраатын кыл инструменнарынан дьарыктанар дьэ Ити айар эйгэни тэрийиигэ төрөппүттэрин биллэн турар улахан оруоллаах буолуохтаахтар. Ол гынан баран удьуор эһи аймахха бааллар да ырыаһыттар, олоҥхоһуттар. Ити удьуор удьуордуур ийэм да өттүттэн, аҕам да өттүттэн. Бу ийэм өттүттэн олоҥхоһуттар бааллар диэн кэпсииллэр. Онтон бу аҕам өттүнэн ылан көрдөххөттөн эбэбит Биһи эбэбит учуутал. Наһаа урук уруккаттан онно бэйэтэ бу кырыымпа оҥорон, урук бу балалайкаҕа оонньоон, баяҥҥа оонньоон бу биһи дойдубутугар Маттаҕа лесной школа баар эбит. Ол онно үлэлээбит. Онно ти оҕолорго эмиэ музыка уруогун биэрэр эбит. Онно ти Валерий Ноев Ол лесной школаҕа кэлэн мин эбэбэр бу музыка уруогун бастакы уруоктарын ылбыт диэн эмиэ статьялар бааллар. Ону таһынан була Галина Никитична Шахурдина эмиэ мин эбэм киниэхэ учуутал буолар. Онон бу манна холобура удьуордааһын, ону утумнааһын диэн те улахан суолталаах дьаһаныбын мин. Итинтэн итиннэ баар буолар. Уонна туоҕа холобура талаан баар буоллаҕына бу талааны сайыннарыахха наада. Ол талаан туһугар үлэлиигин. Ону эн талааҥҥын убаастааҥҥын, ол талааҥҥар сүгүрүйэҥҥин үлэлиир буоллаххына эрэ талаанын эйиэхэ тугу эрэ биэрэр. Ол иһин буоллаҕына бу мин бэйэм бииргэ төрөөбүттэрбин били бары дьиэ кэргэнинэн инник бу культураҕа хайда эрэ чугас буоламмыт итиннэ тардыбытым. Эн үс-үстэн тахсар ырыа автораҕын. Ол онтон биэһинчэ ырыан дьоҥҥо норуокка биллэр, дьон уоһуттан түспэт ырыалар диэн мин бэҕэһээ биир статьяҕа аахпытым. Онон буоллаҕына ити улахан үлэ буолаай. Уонна эн бу дьон истиэн баҕарар ырыатын хайдах айаҕыный? Ырыа Ырыа бу туохха холобура киһиэхэ барытыгар улахан иэйииттэн айыллар. Ол эбэтэр буоллаҕына дьон хас биирдии бу орто дойдуга туох барыта тапталтан үөскүүр. Онон бу тапталтан тахсыбыт таптал туһунан ырыа туох да куһаҕана суох. Хэп диэ. Эн бэйэҥ искэр баары иэйэн, бу тапталга олоҕураҥҥын бу олоххо бу иэйии таһаарар буоллаххына, бу тиийэр. Уонна буллаҕына бу таптал диэн өйдөбүл. Бу аан дойдуга олорор киһи киһини барыта достояниета буолар. Уопсай. Үрдүк таҥара буолла таптал диэн. Онно бу холобура бу айыллар ырыа барыта норуот баайа. Мин оннук өйдөбүллээхпин. Мин оҥорор үлэм барыта норуот баайа. Бу сиртэн хостонор баай, бу туох эрэ бу биһиги оҥорон таһаарар баайбыт бу норуот баайа буолбатаҕа. Норуот баайа тыла-өһө, ырыата-тойуга. Кини культурата. Бу норуот дьиҥ баайа буолар. Онон маны харыстыыр, манна олоҕуран үлэлиир дьоннор Бу кырдьык эһиги норуот кулуттараҕыт. Алампа үчүгэй баайдык этэн ааспыта диэн хаһан ханна истибиккиний ырыаһыт дьоллоох буолбутум диэн. Эн дьоллооххун да бэйэ? Мин дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Мин ырыаһыт буолбатах буоламмын буолуо. Мин биир түгэнин аһа үчүгэй өйдүүбүн. Өйдөөн хаалбыппын. Эн биһи Москваҕа көрсө түстүбүт. Хаар бөҕө түһэ турар. Ханна эрэ чугас бастакы же рестораммытыгар киирэн чэй истибит. Тоҕон хатан. Онно олорон эрэммит биһиги бу саха эстрадата, саха ырыатын тойугун туһунан үрдээх үчүгэйдик истиҥник кэпсэппиппит. Мин эһиттэн кырдьык олус сөхпүтүм. Ити Snow Voice бөлөҕө дьэ Москваҕа оччолорго тиийэн олоро сылдьар этим. Уонна ити бырайыакпыт оттон тоҕо федеральнай Россия таһымыгар кыайан тахсыбата диэн бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына саха эстрадата хаһан бу Россия таһымыгар тахсыаҕай? То бу адьахай туохтаах киэҥ вопрос бу дьиҥэр. Тоҕо диэтэргин манна бу биир эрэ сылынан оҥоһуллар дьыала буолбатах бу. Биһиги саха норуота итини өйдүүр уонна өйүүр пока стадияҕа тиийэ иликпит. Таһым була. Ити таһымҥа тиийэ иликпит хайдахтаах. Ити бастакытынан. Иккиһинэн, бу Snow бөлөх Москваҕа тиийэн мин суолу хайытаары тиийдэҕим дьонно. Аха. Уонна мин хаһан даҕаны Москваҕа ол артыыс туох дьибэтэх киһибин. Тиийэммин дьэ барытын көрдөҕүм илэ харахпын. Бу дьиҥ кухнята хайдах эбитий диэммин. Элбэх киһини кытта алтыстым, мараммын. Манна эмиэ биир туохтаах. Холобура бу кырдьыктыы элбэх хаччы барарын билэн кэллим. Бастатан туран, качественный контент. Ол эбэтэр буоллаҕына бу туох баар видео буоллун, бу туох баар тыас-уус, звук буоллун барыта алдьархай сыаналаах буолар дьиҥэр. Биһи манна саха сиригэр биһи норуоппутугар эппитим маарын эппитим курдук норуот баайа буоларын быһыытынан биһи барытын босхо кэриэтэ оҥороммут олордохпут. Норуоппутугар барытын бэлэхтии олоробут. Саха биир улахан туохтааҕа. Этэргэ дылы маннык бэйэтэ баайдаах диэбит. Саха айылҕатыгар чугас. Эн төһөнөн айылҕаҕар чугаскын, оччонон эн ханна да аан дойдуга суоҕу оҥорон таһаарыаххын сөп. Ол ытар. Биһиги баайбыт. Snow Voice бөлөх туһунан эттэххэ бу көстүү саха эстрадатыгар эмиэ олох атын таһымҥа таһаарбыт көстүү буолар дии саныыбын. Мин биир бэйэм эн иннэ олус улахан үлэни үлэлээбитин ити уолаттар бараннар аҥардас Жара диэн Россия таһымнаах фестивальга да кыттыылара бу саха эригэр бэйэлэрэ олох дьон сүрүн кутун тутан мин кинилэри кытта оттон аҕыйахтык гастроллаан турардаахпын. Онно көрөн мин олус соһуйбутум. Бу биһиги ыччаттарбыт хайдах курдук бу бөлөҕү сөбүлүүллэрин, таптыылларын уонна оччолорго тураммын эйиэхэ кулисаҕа эппитим дии. Бу Семен Кыдьыкэн саха тыла сайдыытыгар олус улахан үлэни ыытааччаҕын диэн. Бу маннык оҕолор сахалыы ырыаны истэр буоллахтарына, биһиги ыччаппыт истэр буоллаҕына, биһиги тылбыт хаһан даҕаны сүтэн биэриэ суоҕа диэн. Идэтийии таһыма диэн баар дии, идэтийии диэн. Профессиональное искусство диэн буолар дии. Эстрада эмиэ профессиональное искусствоҕа киирсэр буолар. Онон били Snow Voice бөлөҕөр оччолорго миэхэ эппитин дии бу аҥардас үҥкүүбүтүн биир ырыаҕа үҥкүүнү биэһин тыынчаҕа туруораллар диэн аатырбыт дьон кэлэннэр туруоран биэрэллэр. Ону тэҥинэн бу тыаһа-ууһа олох үчүгэй буолар, ыллыыр таһымнарыгар үлэ барар. Холобур, итинник биһиэхэҕэ саха сиригэр ис өттүбүт тиийбэт быһыылаах. Идэтийиибит таһыма арыый кыра таһымҥа турар диэн ылып, эн буллаҕына мин көрдөхпүнэ барытын бэйэн оҥороҕун. Бэйэн ырыа суруйаҕын, бэйэн үҥкүүгү үөрэтэҕин быһыылаах, бэйэн бараҥҥын сайын устата клип устаҕын оҕолоргор. Бу барыта один в поле воин диэбит курдук дьаҕын. Гынан баран иннэ манна холобур инник хамаанданы хомуйар кыахтааххын да уонна Бастатан туран хомуйар кыах баар. Төлүөххэ наада. Чээн дьону ырыаҕа үөрэтэҕин дии. Ыллыырга кэлин эйиэхэҕэ баҕалаах дьон дьарыктаналлар. Онуттан бу ырыа диэн олох ыллаабат киһини сатаан ыллыыр оҥороҕун да. Отон айылҕа. Айылҕа диэн адьаҕа дириҥ суолта буолла. Хас биирдии киһи айылҕаттан истэр уонна көрөр буолан кэлэр. Бытта. Вот. Эн бу тыаһы-ууһу араарар тыас-уус барыта тус-туһунан тембрдааҕа. Улаханын кыратын араарар буоллаххына, тыаһы-ууһу араарар буоллаххына, ол аата сулуктаах диэн буолар. Уопсайынан ырыаҕа киһи Элбэх туга сайдар өрүтэ. Хэпче бу туох баар моторикан координационнай бу өрүтүн барыта сайдар. Хэп? Онно онно ити оҕо эрдэхтэн сайыннарбатаххына оччоҕуна ити ыарахан буолар. Уопсайынан киһи олоҕор. Мэйии үлэтэ. Музыка бастатан туран физика уонна математика. Ити бастакы точная наука буолар. Вот. Онон сатаан ыллаабат киһи ырыһыт буолар. Ханнык баҕарар сатаан ыллаабат киһини ырыһыт оҥоруохха сөп. Вот. Ити бу иһинээҕи блоктары үлэлэттэххэ, туох баар бу киһинээҕи комплекстары барытын алдьаттахха, киһи арыллар. Былыр отто салайааччылары ыллаталлар эбит. Ырыа нөҥүө иитэллэр. Ол иһин мин маннык диэн өйдөбүллээхпин өссө урук-уруккаттан. Бу детсадтары оҕо уһуйааннарын олох Министерство культуры көрүөхтээх диэн өйдөбүллээхпин. Хэпче оҕо кыра эрдэҕинэ ыллыахтаах туойуохтаах. Координациятын, моторикатын онтун манта хайыннарыахтаах кини. Бу маннык киһи мэйиитэ үлэлээн бу оскуолаҕа барарыгар олох таһымнаах киһи тиийэрэ. Түргэн киһи тиийэр. Бытаан буолбатах. Бу алдьархай түргэн. Оччоҕуна үөрэх процеһа түргэтиэ этэ. Ырыа искусство туһунан үрдээх үчүгэйдик кэпсэттибит. Оннуттан мин бүтэһик ыйытыкпын ыйыттан ыйытыахпын баҕарабын бу тыа сириттэн иккиэн төрүттээх дьоно буолбут. Мен тыа сирин инники хайдыытын хайдах көрөҕүн? Тыа сирэ билигин бу билиҥҥи туругунан баран иһэр буоллаҕына, тыа сиригэр улахан сайдыы кэлиэ. Аха. Мин манна ыҥырыахпын баҕарабын. Элбэх ыччаты. Бу саха билигин айылҕатыгар чугас буоллаҕына, кини хайдахтаах даҕаны сайдыылаах үйэҕэ бу аан дойду таһымыгар олорор таһымнаах улахан омуктартан таһыччы буолуоҕа. Ол эбэтэр сүөһүнү аһы иитээһин бу биһи испитигэр тута сылдьар туохпут ээ. Биир өйдөөн көрүҥ, Манньыаттаах уола хас биирдии улахан государстволарга маҕаһыыннардаах этэ. Японияҕа, Кытайга, Лондоҥҥа тиийэ. Хэпчэ, пушнина күндү түүлээх атыылыыр. Уонна киэһээ кэлэн балаҕаныгар утуйар. Өйдүүгүт? Ынырык таһыммыт. Кини культуратын өрө тута сылдьар буолан, оннук таһымҥа тахсыбыт. Боростуой ээ философията. Ол курдук бүтүн норуот инник буолуохтаах диэн өйдүүбүн мин. Биир сомоҕолоох, бары үчүгэй баатык үлэлээн-хамсаан үлэ буллай. Киһи үлэни төһөнөн кыайар, оччонон сайдыылаах буолар. Вот. Үлэлиэххэ наада. Онон мин саныахпар билиҥҥи ыччат адьаха толковай. Үлэлиэхтэрэ. Сүрэҕэлдьээн барыахтара уоҕа. Уонна туох ээ? Бу билигин бу билигин кэлбит ситуация именно тыа сирин сайдыытыгар ананан кэллэ. Билигин бэйэ оҥорон таһаарааһына. Туох баар аһы-үөлү, туох баар маннык бу этэргэ дылы киһи бэйэтин өйүнэн оҥорон таһаарара көҥүл босхо буолуоҕа диэн өйдөбүллээхпин. Хааччахтыктара уоҕа. Онон саха айарын-тутарын дьэ арыныахтаах, дьэ оҥостуохтаах, он олох түһүнэн биэхтээх. Дьэ оччоҕуна туохха да бэриммэт, оннооҕор 34 сылынан атын омугу быыһыыр омук буолуоҕа саха норуот. Сөпкө дьаһаннаҕына. Эмэнчэ олус үчүгэйдик кэпсэттибит, биһигитини истэр көрөр дьоннор сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын уонна эйиэхэҕэ айымньылаах үлэҕэр ситиһиини, тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабын. Өссө даҕаны аны 10 сылынан эмиэ маннык олорунан кэпсэтиэхпит. Өйбүт санаабыт уларыйыа дии саныыбын уонна олохпутун эмиэ туораттан көрөммүт дьоммутугар-сэргэбитигэр тириэрдиэхпит диэммин улахан эрэллээхпин. Махтал.